été millions, millions et millions d'étoiles. Je suis dans l'ombre affreuse et sous les sacrés voiles, la splendide forêt des constellations. C'est moi qui suis l'amas des yeux et des rayons, épaisseur inouïe morne des lumières, encore tout débordant des effluves premières. Mon éclatant abîme est votre source à tous, les astres d'en bas. Je suis si loin de vous que mon vaste archipel de splendeurs immobiles, que mon tas de soleil naît pour vos yeux débiles, au fond du ciel, des airs lugubres où meurt le bruit, qu'un peu de cendre rouge éparse dans la nuit. Mais, au globe rampant et lourd, quel épouvant, pour qui pénétrerait dans ma lueur vivant, pour qui verrait de près mon nuage vermeil. Chaque point un astre et chaque astre un soleil. Autant d'astres, autant d'immensités étranges, diverses, s'approchant des démons ou des anges, dont les planètes font autant de nations. Un groupe d'univers, en proie aux passions, tourne autour de chacun de mes soleils de flamme. Dans chaque humanité sont des cœurs et des âmes, miroir profond vers l'œil universel. Dans chaque cœur l'amour, dans chaque âme le ciel. Tout cela naît, meurt, croît, décroît, se multiplie. La lumière en regorge et l'ombre en est remplie. Dans le gouffre sous moi, dans mon aube éblouie, globe, grain de lumière au loin épanoui. Toi, Zadia, vous, comme un dieu perdu, tremblant, vous traversez les blêmes étendus, et vos bruits sont pareils à de vagues clairons, et j'ai plus de soleil que vous de moucherons. Mon immensité vit, radieuse et féconde, j'ignore par moments si le reste du monde errant dans quelques coins du morne firmament ne s'évanouit pas dans mon rayonnement.